hujan angin siang ini di Desa Muntang. Seng pohon tumbang beberapa tempat. Limbah pustaka 75%. Atap kabur. Berantakan dak karuan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sini. Atap. Gazebo depan atap kabur 50%. Insektarium juga tumbang. Beberapa pohon tumbang melintang jalan dan terkena kabel listrik. Mohon bantuannya untuk segera mengevakuasi pohon-pohon tersebut. Terima kasih.